Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Dan sekarang ini saya tinggal di Kluang, Johor. So, selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method Revision. Ulang kaji 38 Days Grammar Challenge. So, sebagaimana kamu tahu, saya telah menerbitkan buku ini, Dr. Lee's Method English Grammar Level 1 atau Grammar Level 1. Dan di dalam buku ini, kamu mendapati bahawa ada 38 bab, 38 topik yang paling penting dalam bahasa Inggris. Antaranya prepositions, conjunctions. Jadi kamu pasti tahu, dari sekolah rendah lagi mesti belajar prepositions, conjunctions, adverbs, verbs, nouns, pronouns, articles. Mesti belajar dari sekolah rendah lagi sampai ke sekolah menengah, university, college, bekerja. Sekarang setiap hari masa kita menulis atau berbual-bual, kita gunakan prepositions, kita juga mesti gunakan conjunctions. Dan semuanya terdapat dalam buku ini. Semua yang paling penting dan mesti diketahui, mesti digunakan dalam percakapan atau penulisan harian, semua terdapat dalam buku ini. Saya petik yang paling penting 38 bab di sini. Dan selepas saya terbitkan buku ini, maka ada ramai yang membeli buku ini. Dan saya juga pada waktu yang sama, saya memuat naik video, tidak kurang daripada 60 video, menghabiskan dari soalan 1 hingga soalan di belakang sekali. Saya mengajar buku ini dalam YouTube channel saya. Di dalam ada 1324 soalan kesemuanya. Sebab itu, saya melancarkan 38 Days Grammar Challenge, cabaran 38 hari, di mana saya mencabar pembeli dalam 38 hari kamu mesti siapkan buku ini. Saya sendiri terima cabaran ini. Dan tiap-tiap hari saya memuat naik video, saya mengajar. Tetapi saya tidak dapat menghabiskan 38 bab dalam 38 hari. Sebab terlampau banyak soalan, terlampau luas topik-topik. Jadi tidak kurang daripada 60 hari, 60 video baru saya dapat habiskan semua. Tetapi akhirnya habis juga. Dan selepas saya habis mengajar 38 bab ini, maka saya berpikir, adakah pembeli atau pelajar atau subscriber atau keluarga mereka, saudara mara mereka yang belajar dari saya di YouTube channel satu kali saja, adakah mereka akan pandai? Saya pikir begitu. Kepada diri sendiri saya pikir. Dan saya pikir saya sendiri. Sebab saya tidak tahu kamu semua, saya tidak kenal. Saya sendiri pikir, kalau saya belajar satu bab yang baru atau satu topik yang baru, kita tidak kisah apa mata pelajaran juga atau apa bahasa. Jikalau saya diajar satu kali, saya diberi beberapa latihan tentang topik itu, saya buat, adakah saya akan pandai? Saya sendiri. Dan saya menjawab sendiri, tidak, saya tidak akan pandai. Kecuali saya diberi peluang membuat 4-5 kali, barulah saya akan pandai dan yakin dan memahami dan boleh menguasai. Sebab itu, saya membuat keputusan, bagaimanalah kalau saya mengajar kali kedua. Buku ini ulang kaji, supaya pembeli saya betul-betul memahami, menguasai dan yakin.
Jadi saya mulalah saya memuat naik video. Ini semua mengikut buku ini. Preposition sebenarnya bab ke-15, conjunctions bab ke-14. Saya mengikut susunan topik yang terdapat dalam buku saya juga. Hanya soalan yang terdapat dalam buku ini yang saya keluarkan dan di papan ini langsung tidak sama. Sebab itu, jikalau kamu mempunyai buku ini, kamu benar-benar dapat 2 kali peluang untuk membuat latihan. Alangkah baiknya. Dan kaedah saya lain juga, sebab saya hanya memberi kerja rumah. Kamu boleh rujuk kepada buku saya, rujuk kepada video yang sudah lalu, cabaran 38 hari, memahami dan membuat. Alangkah baiknya. Dan sekarang saya akan ke bab conjunctions. Tadi saya cakap conjunctions itu bab berapa sudah? Conjunctions bab ke-14, prepositions ke-15. Jadi ke-14 ini last sudah, the last exercise. Lepas itu bab ke-15. Sebenarnya saya tulis lebih baik kan? Lesson 15. Begini. Jadi saya sendiri pun tahu. Lesson 14. So, conjunctions, kata hubung. Latihan ini kamu mesti hubungkan 2 ayat menjadi satu dengan kata hubung conjunction yang saya beri dalam kurungan. So, yang pertama, and ialah conjunction, kata hubung. Sekarang kamu mesti gabungkan 2 ayat ini menjadi satu. I like coffee, I like tea. Jawapan, I like coffee and tea. Jadi yang I like ini sudah ulang, kita buang sahaja. Jangan tulis atau jangan cakap I like coffee and I like tea. Tidak. Kita terus cakap I like coffee and tea. I like mangoes and rambutans. Okay? Miss Lin has a car, she does not drive. Miss Lin mempunyai kereta, dia tidak memandu. Jadi Miss Lin mempunyai kereta tetapi dia tidak memandu. Miss Lin has a car but she does not drive. But ialah kata hubung, conjunction. Untuk but kamu boleh buang she juga. Boleh buang. Maksudnya Miss Lin has a car but does not drive. Boleh. Is she a clerk? Is she a nurse? Kata hubung, conjunction, or, atau maksudnya. Jadi jawaban, is she a clerk or a nurse? Jadi is she ini sudah ulang, kita buang sahaja. Adakah dia seorang kerani atau jururawat? Okay? She cried, she fell down. Kata hubung, conjunction, because, kerana. She cried because she fell down. Ini jawaban yang tepat. Jangan kamu cakap she cried because fell down. Tak boleh. Sebab selepas because di sini mesti ada orang, benda, binatang atau tempat atau ganti nama. His hair is long, he cuts it short. Kata hubung, so, oleh yang demikian, oleh itu. Okay? So ialah conjunction. Jawapan kita, his hair is long, so he cuts it short. Rambutnya panjang, oleh itu dia memotong. Jadi so di sini sama ada koma atau tidak ada koma itu okey, tiada masalah. Okay? She does not know how to sew. I teach her. Dia tidak pandai menjahit, saya mengajarnya. Yang sew ini kata hubung, conjunction. Ayatnya kalau kita gabung, she does not know how to sew, so I teach her. Yang sew ini dua sebutannya sama. Ini sebut sew, ini pun sebut sew, tetapi maksudnya berlainan. Did you eat laksa? Did you eat nasi lemak? Kata hubung, conjunction. Oh, adakah kamu makan laksa atau nasi lemak? Jadi yang ada kamu makan itu sudah ulang, jadi kita potong saja, jangan kita tulis.
Did you eat laksa or nasi lemak? We like Mariam, she is a helpful person. We like Mariam because she is a helpful person. Seperti saya cakap tadi. Kalau kita gunakan because, kata hubungnya conjunction, belakangnya itu orang, binatang, benda, atau tempat, ataupun ganti nama. Oke? Jangan cakap we like Mariam because is, tak boleh. So is itu kata kerja. So di belakang because kita tidak tulis kata kerja. So kita sudah habis bab ke-14. Sekarang kita ke bab ke-15, mengikut susunan buku ini. Soalannya berlainan memang. Prepositions. Oke? Kalau saya tidak salah kata sendi. So di sini ada 15 prepositions. Kerja kamu isi dalam tempat-tempat kosong. 15 sebab nombor 9 ada 2 tempat kosong. Oke. Jikalau kamu ada buku ini, boleh rujuk ke bab ke-15. Di dalam ada latihan dan ada contoh dan ada penerangan juga. Oke. So setakat ini sahaja. Sekarang saya dalam proses perancangan untuk buku kedua. Buku kedua akan diterbitkan juga seperti buku 1. Dan dalam perancangan, proses perancangan, apabila saya bermula menulis buku ini, saya akan maklumkan di YouTube channel saya juga. Oke? Buat masa ini masih ada stok untuk level 1. Jadi jikalau kamu ingin membeli buku ini, sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Ingat, tanpa 1 tidak ada 2. Tanpa 2 tidak ada 3. Jadi jangan kamu lompat-lompat. Kalau terus lompat, cepat jatuh. Mula dari tapaknya, dari asasnya, level 1. Ikut video saya sementara membuat latihan. Buat ini latihan juga. Belajar bersama saya. Waktu buku saya yang kedua diterbitkan, maka kamu akan lebih pandai. Sebab dalam dunia yang benar, bahasa Inggris itu macam nadi kita. Waktu sama ada kita bekerja, belajar, sama ada penulisan atau percakapan, mesti kita gunakan grammar dalam bahasa Inggris. Dan seperti saya pernah cakap, kadang-kadang saya tengok penulisan siapa-siapa sajalah, pelajar kah, orang bekerja kah, orang hantar email kah. Waktu saya tengok, saya mesti teka apa dia sedang cakap ini. Dan saya tengok, oh, banyak kesalahan, terutama dalam grammar. Dan saya rasa kadang-kadang saya akan rasa, jikalau orang yang tidak boleh tulis dengan grammar yang betul, waktu dia bekerja, dia akan mengalami masalah. Sebab mungkin orang tidak faham. Jadi mesti panggil, excuse me ya, can you come here? Apa yang kamu tulis ini, boleh kamu terangkan? Wah, betapa memalukan. Kamu mesti, oh, actually saya mau cakap ini. Tetapi penulisan kamu tidak menunjukkan, tidak memaparkan apa yang kamu ingin cakap. Terpaksa saya panggil kamu, excuse me, kamu tulis apa? Ya. Ada banyak kali saya di tempat awam, saya dengar, saya berdiri atau duduk, saya dengar ada orang yang bercakap Inggris, cakap. Waktu dia cakap, dia tidak sedar saya sedang mendengar. Dia tidak sedar. Dia cakap begitu yakin sekali, fasih dia cakap. Saya tidak akan cakap fasih, saya akan cakap yakin, laju lagi. Waktu saya dengar dengan baik, Allah, banyak kesalahan pemilihan perkataan kosakata, dan paling menyedihkan, grammarnya langsung tidak boleh digunakan. Dia cakap saja.
dia tanpa sedar bahwa ada orang di tepi yang sedang mengakses dia, menganalisa apa yang dia sedang bercakap. So begitulah, ya. Dan sekarang saya dalam proses membuka kelas online, satu speaking dan satu English course. Dan English course ini saya panggil package sebab di dalam ada grammar, pemahaman dan kosakata vocabulary. Buat masa ini ada 3 kelas online sedang berlangsung. Karangan, bina ayat dan speaking. Mereka sudah sudah habis 3 sesi. Tinggal 9 sesi lagi, habislah kursus mereka. Bila saya akan buka, saya akan bagi tahu juga. Oke, buat masa ini tidak buka sebab saya ada banyak kelas buat masa ini. Oke, jadi setakat ini sahaja. Jikalau kamu ingin membeli buku satu, sila WhatsApp kepada saya 0197878 299. Dan jangan lupa beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton YouTube channel saya.